Ya pa algun tempo nos ta trahando riba un maneho pa cu e sindicatonan cu ta representa empleadonan publico. E ta asina kinan cu na Aruba no tin, of den gobierno, no tin un maneho uniforme pa tur sindicato. Algun sindicato den pasado a haya hopi mas dia liber pa nan por atende trabounan di sindicato, otronan no a haya dia liber y nos ta mira cu no ta uniforme. Pues nos ta trahando riba un maneho uniforme pa tur sindicato tin e mesun derecho, depende con grandi e grupo di miembro ta cu nan ta representa. Kiermen, si bo tin un grupo chikito di miembro, bo ta haya un X cantidad di ora pa siman aloca pa trabou di sindicato. Si bo tin un grupo hopi grandi di miembro, bo por haya un X cantidad di dia aloca pa siman pa trabou di sindicato. E maneho aki nos ta trahando riba dje y ta importante pa den cuadro di e preparacion di e maneho scucha kico tur sindicato ta pensa di esaki. Den cuadro di e tema aki mi ta tin un reunion cu sindicato di aduana, SADA, pa papia over di con e ehecucion di nan trabounan como sindicato ta. Gobierno di Aruba, Gabinete Wever-Croes 1 y 2 semper a pone hopi atencion na e relacion cu sindicato y nos ta trata nos sindicatonan cu respet, pasobra nan ta representa nos empleadonan publico. Nan ta trata nos cu respet, nos ta trata nan cu respet y ta asina so bo ta yega padilanti den bienestar di nos empleadonan. Pues den e caso aki ta importante pa nos percura cu tur sindicato, tambe esun di aduana, por eherce su trabou di sindicato. Nos no por bay duna demasiado dia liber, pasobra tin hopi trabou pa worde haci den gobierno, na aduana tambe, specialmente cu tin falta di personal, pero nos tin cu reconoce y realisa cu e trabou di sindicato ta un trabou importante. Nos ta tin un bon reunion cu SADA y nos ta trahando riba e puntonan aki y nos ta spera cu pronto nos por keda cla cu e maneho total cu ta bay conta e ora pa tur sindicato cu ta representa empleadonan publico pa asina nan por haci e trabou di representa nan miembronan miho posibel.